Ok na, hnub no ces mus ua teb los ces kuv tsev neeg los noj su na. Noj su no txom nyem kawg nkaus na yom. Nyob tib lub tsev txom txom nyem zoo li no xwb. Txaj muag kawg nkaus muab thaij rau sawv daws saib li tiam sis ho yuav tau muab thaij qhia rau sawv daws paub thiab. Li ces hnub no kuv thiaj muab thaij na. Nyob rau sab tom no los yog kuv poj niam tiam sis rau qhov muaj nyuam mos liab thiab ces yuav thaij tsis tau tso rau hauv YouTube rau sawv daws saib thiab. Vim tias nyob rau hauv YouTube txoj cai ces hais tias lawv tsis pub muaj me nyuam yaus tshwm thiab no ces kuv yuav tsis thaij nyob tom no rau sawv daws saib na yom. Ok na sawv daws saib na, noj mov txom nyem tshaj plaws. Nyob rau tais pem no ces nws yog paj hum tsav, ho tais muaj ntsis xiav xiav kuv poj niam tab tom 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 no ces yog nplooj maum kuab iab, ho tais no ces dej kub. Nyob rau sab pem ces yog ntsev noj txom nyem li no na. Hmoob toj siab txom nyem tshaj plaws. Nyob tej txoj chaw qias qias tsis muaj rooj noj mov es muab tib lub vaj txawb tso no lam noj xwb. Txom nyem tshaj plaws li na yom. Ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus lam los nrog peb noj mov tsuag ua si na yom. Ces tam sim no ces lawv ho twb noj ntej lawm kuv ho tseem thaij thaij li no, thaij video no sawv daws tau saib xwb. Sab pem no ces yog kuv peb tus kwv na. Tus pem no ces tus no hu ua Luj, ho tus sab pem hu ua Xab, tus nav tsho dub pem no hu ua Meej no na. Peb nyob tau txom nyem tshaj plaws li na yom. Ces txom nyem kawg nkaus li na, tsis muaj nyob tsis noj li, lam noj zaub mov tsuag li no xwb twb tsis qab li, lam noj xwb na yom. Txaj txaj muag thaij rau sawv daws saib kawg nkaus li los sawv daws txhob xav li cas na. Tus nyob rau sab pem no ces yog kuv niam na, kuv niam mob mob kawg nkaus li, kuv niam daj ntses tas li na yom. Tsis muaj dab tsi noj tshais noj su li ces tam sim no mus ua teb los ces tab tom los noj su ces lam los noj tej niag no ua dog dig xwb tsis muaj nqaij noj li na. Ok, ntsib ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video na. Ok, sib ntsib dua na.